أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلاة وسلاما على المبعوثين رحمة للعالمين. اللهم أرنا حقا حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا باطلا باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد. Najangle, phralalen, keraja hamdi ko Allahi Azze ve Dželle, kova so dozvolinela amenge te družina amen e najbereketno divesencar taro masek Ramazani. Keraja hamdi ko Allahi Azze ve Dželle so dela amen kuveti ko akala tate divesa, te ova stabilna em istrajna ko oruči, kova so na kolebujnela amen, kobor mangela tatipe neka ovel, ama na amari cel tali jasno, adava i talo i razija e Allaheskeri. Ta agjaar, phralalen, sar so sijam odlučna ko akava masek ačhal o Allahi, inšallah, adija odlučnost te ačhol amenge da palo masek o Ramazani, em nikogaš o Allahi te na dujrakerel amen tar leskere khera. Amin. Ajde, phralalen, družina amen jekhe slučkaja so desisalilo ko vakti e pejgambereskoro alejhi selam. Kerela pe lafi ačhal jekh iftira, kova i talo čhivdo upral e pejgambereskeri familija, upral leskeri romni. Ka dikha ki adija iftira, kova so duri celo sura o Allahi objavingja, te garavel o ponos e romnjakoro taro pejgamberi alejhi selam. Ka sikljova akatar, phralalen, o dušmanja na birinena sredstvo sar šaj te dostikninen ki peri cel, em te peraven o prosperitet jekhe narodoskoro, jekhe pakjaibaskoro. Kerela pe lafi, phralalen, i iftira so čhivge uprali Ajša radijallahu anha, navodno deka kergja zinaja, o Del neka arakhel. Sar ali akava te desingjovel? Sar alo akava te slučingjovel asavki iftira, te čhivel pe, pazin, ko romnja e pejgambereske alejhi selam? Pre te dikha, phralalen, so ulo, so slučisalilo, najangle trebela te džana deka o pejgamberi alejhi selam e Ajša radijallahu anha lela la romnjake objavaja. O sune e pejgamberengeri tale objava tari strana e Allaheske Azze ve Dželle. Em agjaar da, phralalen, e Ajša lilja la preku o suno kova so o Allahi leske objavingja. So potočno desisalilo? O muslimanja ko završetok na bitka na Hendek, adava negde slučingjovela 500 berš pali hidžra. Adava i talo posledno udarco so dobingje o Kurejšija, koga phenaja o Kurejšija, odnesinela pe o mušrikija e Mekakere. Našalge ko Bedr. Ko Uhud sine len namera deka nešto šaj te keren. Ama ki bitka ko Ahzab, o Allahi Azze ve Dželle ponižingja e mušrikonen. Em akatar počmingje o muslimanja te oven više faktori ko arapsko poluostrov. Pejgamberi alejhi selam ki Medina arakhela pe neve problemencar. Koja i tali adija problematika? I najbari problematika so desingjovela ki Medina i talo i pojava e munafikonengeri. O dvoličnjakija. Pazinen, o munafikija i tale poopasna taro kjafirija. Soske? Ačhal odoleske so kjafiri sar kjafiri, džanea deka talo javno neprijatelj. Em pazinea tut. No akala dvoličnjaki tale odobor opasno, so ko prvo momenti izrazinena sar jekh ljubav prema tute. Phenena deka i tale tuja, no ki globala adala i tale manuša so ko najtesno koga ka ove, ka mukhen tut korkori. Akava desisalo e pejgambereske alejhi selam, phralalen, ki bitka na Uhud. Koga cidinge ko Uhud, 700 munafikija, jekh tretina tari vojska, odalečisalile taro pejgamberi alejhi selam, em našalsalile i celo strategija. I neslučajno najbaro broj šehidija so isi amen, ko adava periodi, isi amen ki adija bitka ko Uhud. Nejse, dikhena akala deka o muslimanja ule faktori, ka kerena akana buti sar šaj te slabonen o redija andre muslimanengere. Akava da trebela amen avdive akatar dersi te la em nasihati, phralalen. Uvek trebela te oven svesna. Adala so na avena tumencar te kldinen. Adala so dikhena tumen so prezir. Adala so dikhena tumen sar ponižime, deka tumen postinena, deka tumen kldinena. Šaj nekoj ka računinel tumen nekoj bigogjakoro. On nane rahati. Sar so nane o rahati o šejtani, koga dikhela tut, koga odazivinea tut ko namazi, se tu togaš e šejtane ko kotora kerea le. I togaš adala munafikija, so ka keren, uvek ka dikhen te razdvojinen jekh grupa, jekh džemati, čhivindo iftire maškar lengere vođe, em adala so sledinena adale lengere vođen. Agjaar da desinela pe, phralalen, koja so viknela pe akaja slučka hadithetul ifk, i slučka e iftirakeri. 500 berš pali hidžra, phralalen, o pejgamberi alejhi selam, o Ebu Bekr, jekh grupa taro ashabija, ka džan ki jekh bitka koja so vikinela pe El Mustalik. Bitka El Mustalik. Nejse, Allaheskiri volja sine o muslimanja te dobinen adija bitka, ko iranibe o muslimanja ačhile te odmorinen, baš ko adava than Mustalik. Odmoringe so odmoringe, palo jekh periodi o pejgamberi alejhi selam dela naredba, o muslimanja te keden pe em te ciden o drom, te iranen pe palal za Medina. Nejse, ki adija situacija koga o muslimanja spreminena pe te iranen pe za Medina, i Ajša radijallahu anha te zasovel tuke ko adava than. Bisterge Ajša. Ama o pejgamberi alejhi selam uvek sine le ka mukel jekh ashabi ko kraj te proverinel dali nekoj nešto bistergja, ili nekoj te na našalsalilo, so cel te kidel o bukja, em te iranel e muslimanenge ko lengere thana. Adava manuš sine Safvan ibn Muattal. Akava Safvan ibn Muattal, ko rodibe te dikhel te na našalgja nekoj nešto, ake tuke e Ajša radijallahu anha ka arakhel sar zasuti. Akava Safvan ibn Muattal ka džal ki Ajša em ka kerel: Ja Ummul Mu'minin, o tu daj koja sijan e muslimanengeri. Se dikhen, phralalen, koga ovela sine pohod, o pejgamberi alejhi selam lela sine taro džuvlja, so cel ako isi, te vakera, nekoja rana, te lečinen adija rana, sar medicinske sestre te oven, lela sine do pejgamberi alejhi selam peja taro džuvlja ko adala pohodija. Ki akaja situacija desisalilo e Ajša radijallahu anha. Najnormalno akava Safvan ibn Muattal, Koga dikhlja deka i Ajša ačhili, najnormalno ka vakerel: Hajde tu pal mande, čhivgja la pal peste ko gras. Čhivgja la pal peste ko gras sa džikote resle i skupina e muslimanengeri kaj so kedisalili. Nejse, koga kedisalile ki adija skupina, phralalen, ko adava redo sine da o munafikija, a o glavno so sine lengoro, sine o Abdullah ibn Selul. Em ake arakhlja prilika te počminel te mukel o suvja. Ka počminel akana te mukel lafi odoriga maškar o muslimanja. A, dikhena li? So rodingja akaja te ačhol akale? Akalen isi le nešto garant. Počmingja akaja sumnja te raširingjovel. Počmingje te keren laf, andre lafi. A, i Ajša dik, kergja gjunahi. Ajde irange pe ki Medina, akava lafi ki celo dis raširisalilo. Em adava pazin taro akava Abdullah ibn Selul. Se akava Abdullah ibn Selul, ov pretendirinela sine pes sar te ovel kralo e Medinakoro. Ama rimosalile leskere hesapija, koga o Muhammed alejhi selam reslo ki Medina, em akana o manuša irange pe prema Muhammedi alejhi selam, te sledinen e pejgambere alejhi selam. Ake leske prilika akana počmingja te raširinel ki Medina, sar i Ajša i romni e pejgambereskeri, deka navodno kergja zinaja. Ko adava momenti i Ajša radijallahu anha, koga irisalili ki Medina, o Allahi dingja la jekh nasvalibe, jekh masek te našti te uštel tar poro kreveti. Jekh masek te na uštel te dvižinel pe ki čaršija, te šunel so desingjovela. Po hajt, hajt, akava haberi reslo dži ko pejgamberi alejhi selam. Reslo akava haberi ko pejgamberi alejhi selam sar navodno deka i Ajša sine la nešto akale safanea, o manuš gelo te kurtulinel la, sebepi kaj zasuklja ko adava than. Pejgamberi alejhi selam khuvela ki Ajša radijallahu anha, i Ajša primetinela šudro nešto o pejgamberi. Se ov uvek ki hajgara lela sine la, khelela sine laja, nežnone lafencar, ama ko posledno vakti o pejgamberi alejhi selam šudreste marela e Ajšaja. E Ajšake talo akava čudno. So ulo, so grešingjum e pejgambereske, te nane nešto. Ake tuke i Ajša radijallahu anha, palo jekh masek uštela tar poro jatako, em ka uštel pere familijaja te dvižinen pe ko ulice Medinakere te pazarinel. Sar phirela i Ajša radijallahu anha, akale manušnjaja, taro jekh puti ka vakerel akaja manušni: A, laneti nek ovel adava Mistah. I akaja Ajša ka vakerel: Mori phene, soske de armanja tu akale manuše? Ov talo mange familija. So grešingja tuke o manuš te de le armanja? Mori Ajše, tu na šungjan li? So te šuna bre, phene? Po akava Mistah ikalgja tuke luludi, navodno tu kergjan zinaja e Safuanea. A, koga šungja i Ajša radijallahu anha akava, e manušnjake temno salo, irangja pe ko poro kher. Vikingja pere dade e Ebu Bekre, pere dija. Vakerela, asavko roibe počmingja te rovel, so adaja pišta šunela sine pe niz celo i Medina. Togaš o pejgamberi alejhi selam ka vakerel: O Ajše, te sijan sine tar adala, te kergjan sine gjunahi, rode oprost taro Allahi. Aman te na kergjan sine, ađahar o Allahi te čistinel tut tutar akava gjunahi. Pejgamberi alejhi selam vakergja lake akava lafi, oj panda poveke sar andral te ovel čhindi. O pejgamberi upral mande te sumninel. O mo dad, o mi daj, so li ka vakeren ko akava? Ama me nane so te vakerav tumenge ajdve. Me moro lafi ajdve ka ovel, sar so vakergja o Jakup alejhi selam, koga phenge deka navodno leskere čhave e Jusufe alejhi selam, o ruva deka hale le. O Jakup togaš vakergja, em o sabri talo najšukar, me da ajdve vakerava, kerava sabri ko Allahi azze ve dželle, em moro sabri ka ovel sebepi man ko selameti te ikalel man. Ama vakerela nane meri situacija ništo porazličito tari situacija so sine e Merjemakeri alejhi selam. Koga isto e Merjemake, koga sine phareste upral o Isa alejhi selam, lake da uštinge adava gafa, adava narodo, te vakerel ake dikh i Merjema kergja zinaja, em ačhili phari taro javer manuš. Primetinea li o drom e šukarengoro, kobor talo izložimo ko napadija, kobor talo pherdo iskušeniencar, deka o šukar na avela lesno. Sar so učeniko i petka našti lesno te lel ki škola, za razlika edinica odma šaj te lel. Ili o studenti te lel i desetka ko fakulteti. Sa so i šukar, o drom talo pharo te doresel le, phral. Agjaar da akava dini talo phareste, dži te rese adava teri krajnost, adava toro nešto najvozvišeno so ka ovel. I Ajša radijallahu anha miskinka, dajandinel upral o Allahi azze ve dželle, ake tuke paro jekh periodi, o Allahi objavinela celosno Suretu Nur. Ko prevod so značinela Suretu Nur? Sura svetlost, a? Sura koja so osvetlinela. Em ki adaja situacija o Allahi objavinela kuransko ajeti, hatri ačhali Ajša radijallahu anha, em koga ka avel tuke haberi, haberi koga ka avel tuke, iftira, nekaskeri čest te lel pe, ma an presuda dodeka štar svedokija na svedočinena tuke okolo adava. I Ajša radijallahu anha panda poviše pošmingja ki akaja situacija te rovel, sebepi ačhal odova ka kerel elhamdulillah Allah, hatri ačhal mange objavinea specijalna ajetija, ajetija so ka čitingjoven sa dži ko jomul kijame. Togaš ka avel o Ebu Bekr em ka kerel e Ajšake: O Ajša, ušti zahvalin tut e pejgambereske alejhi selam. Na. Ako trebela te zahvalina man, em zahvalinava man, adava i talo e Allaheske azze ve dželle, kova so o Allahi garavgja meri čest, kova so na dozvolingja upral meri čest nekoj te sikavel naja. Akaja slučka, phralalen, so isi la za cel te sikavel amen. Akaja slučka, phralalen, pal peste phiravela but dersi. Adava i talo. O Allahi ko jekh aver kuransko ajeti ka vakerel amenge: Em koga avela tumenge haberi taro jekh grešniko, proverin ole. Ma dozvolin, ako jekh manuš alo te prenesinel tuke nekoja lafi tar toro phral, tar toro komšija, tar toro čhavo, tar teri čhaj, ma an presuda sigate. Ispitin le. Agjaar, ko vreme ko Hasan el Basri, alo jekh manuš te vakerel: Abe, aljum te vakerav tuke o filjani so akušlja tut em so kergja protiv tute lafi. O Hasan el Basri ka vakerel: Ej be manušea, po na sine o šejtani avere kaste arakhel sem tut? Adava manuš, koj pošta izigrinela, akatar šunela, okoriga ingarela, adava i šejtaneskoro askeri. O čačipe ponekogaš i harami, o hovavibe ponekogaš i sebapi. Sar? Ako jekh čačipe te phene sebepi talo duj khera te rimone, gjunahi kergja. Po jekh hohaibe te vakere sebepi duj phrala te smirine, sebapi kergja. Dikhea? Odoleske nikako na sminea te dozvoline, se koga isi nekas ki namera te anel tuke lafija, te ugovorinel, ma mislin deka tu sian rahati tar leskoro ugovoribe. Se tajsa, tu sian ko leskoro repertuari, aman ko aver bešibe. Znači, broj jekh, ma veruin asavke manušen so ka aven tuke asavke haberenca. Dujto. Ma ikalen e manušengoro namazi te keren lafi sar so i talo raširimo ko amare thana. Filjani džala ko gadžija, kerela agjar, kerela okova, filjani dživdinela javeraja, okova akalea. Akava muršengere tabijatija nane. A edve nesar amare murša ule, smeningje o thana e džuvlencar. Se o džuvlja edve ule te parvarakeren amare khera, amen o murša bi bukhengoro sijam. Em nane so te kera, smeningjam o pozicija, džuvlengere tabijatija liljam. Porano o džuvlja so kerena sine lafi, me bojratar cidava, kava, okova, agjar kergja, akana amare murša ule ko adava nivo. Akava i talo čačipe. Beš ko muršikano društvo, nane so te šune osven gibeti e narodoskere romnjenge, čhenge so na te ikalen. Akava i talo amende. Odoleske, ma per ko adava nivo. Se ako dživdinea adalea, nane tut nisavi razlika tar akava Abdullah ibn Selul, munafiko, kova so kerela sine buti protiv o pejgamberi alejhi selam, protiv o islami. Trito buti so trebela te zaključine. Zabranimo i talo tuke te khuve ko tugjo kher, dodeka trin puti na khuvea ko udar. Zabranimo i talo tuke tari ulica, ni khere li se, ni li te zvonine te khuve, na džanea e narodo ko kova hali ka arakhe len. Isi terbijeti. Akava i talo broj jekh. Ako palo trin drom na phravge tuke udar, pošukar tuke te irane tut ko toro kher. Aver so trebela tar akava te haljovel pe. Ko adava kher ako nane murša, zabranimo i talo tu jabandžija te beše tugjone romnjaja. Se koga ka beše tugjone romnjaja, ka ikalen tuke lafi, sar so ikalge e Ajšake radijallahu anha, deka navodno dživdinela sine akale Safuanea. Odoleske trebela te ovel amen jekh tradicija, phralalen. Koga avena tuke misafirja, odvojine muršen em e džuvlen. Nane taro islamsko terbijeti, ko jekh redo, ko jekh soba ka bešen o murš em i džuvli, e prvo pošminela o muabeti, ačhola o asaibe, em ko kraj ka šuna so ka šuna, de kumija sine, de familija sine, de o phral e phraleskere romnja, de akava, de okova, e odoleske desingjovena akala situacija. I pošminena pe ko adala medžlisija razno izrazajna te oven so na ličinela jekhe manušenge, em agjaar, phralalen, rimongjovela amaro krugo. Akava i talo čačipe kova desingjovela ko amaro than. Aver buti so trebela tar akava te haljova. Pazin teri jak, musliman. I jak so dingja tut o Allah i talo tuke emaneti. Em koga nakhela nesavi džuvli so ka iznenadinel tut, mislinela adija pere šužipnaja, ma de la značenje. Toro pogled nek ovel natele. Se oj mislinela deka i tali šuži, so uravela pe provokativno. Na, oj panda na halili. deka o biseri talo najhorko pani tele, em plus opvitkimo i školkaja. Jekh primer ka dav tut. O bostandžija, te biknel po bostani so kerela, lela jekh bostani, čhinela le ko ekvaš, mustra te sikavel tumenge sa o bostani isi le. Ama na kinena adava bostani se čhungargje le sekoja jekh makhi. Te odoleske da adaja so mislinela stegimi, provokativno ko Ramazani, ko ulice šutkakere te phirel, mislinela deka i talo interesno, ko jakha e muslimanengiri adala nane la nisavi vrednost, se i jekh džuvli, koja so postinela, koja so kldinela namazi, oj tali gordo ki peri nošnja, em ačhola ki peri nošnja duri palo masek Ramazan. Odoleske, phralalen, ma dozvolinen munafikonenge te khuven maškar amare redija, pere iftirencar, te šaj te odalečinen amen maškar amende, em adava te ovel sebepi te oslabinel amari zaednica. O Allah po rahmeti neka mukel upral tumende, o Del neka arakhel tumen bez razlika ko kova thana neka oven, em o Allah inšallah neka del amen da panda but lokhe ramazanska dive. Sar napomena samo deka, phralalen, tajsa amen khuvaja ko palune paznen 10 rakja. Sa manga te napomeninav tumenge deka, inšallah, amen od subota ka počmina rakjakere namazea taro 12 te ekvaš o sati, so inšallah tajsa da ki džuma di amari tematika ka ovel, dikhen kobor sigate samo vakti nakhela. Odoleske, musliman haljov, tu ništo na sian, osven odredimo broj divesa. Sar nakhena o divesa, agjaar da tu da nane te ove. Inšallah, amaro soni ko hajri neka ovel, o Allah neka arakhel tumen, sallallahu alejhi ve sellem.